Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sehat? Ayo, Bu. Pak Besti. Sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, Pak. Oh, matindo tu, Pak. Oh, Pak. Sehat-sehat bangki. Alhamdulillah. Namu taindo iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa, kira-kira mbo itu tapilih. Taindo tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, mbo itu tapilih. Apa tu disanga tenga-tenganya? Nanna dua mituano. Taindo tapi to sehat daripada buda itu doi na to malasa, mbo itu tapilih. Iya tu makasing Ustaz, buda itu doi na to sehat. Alhamdulillah. Baik Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Lettu ki tette siaga mattasia? 10. Oh, melo mabbuna Ustaz. Iya, jam 9 pajaki di, insyaallah 1 jam. Ya. Iya, makan jatuh kita. Udah tudang mi. Tapi malam ini adalah malam ketiga atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta almarhumah Hajjah Mahdiah. Cocok ni Mahdiah. Iya. Tapi Pak Ibu. Alena almarhumah Hajjah Mahdiah iya jona mate. Hanya dipindah alamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipalette onrong mi ongko Puang Allah Ta'ala. Apa nangka, Ustaz? Kita ini semua manusia awalnya dari alam arwah. Ini mana ngangkai, Pak? Semuanya dari alam arwah. Iya. Dari alam arwah, Allah pindahkan kita ke alam, alam rahim, Besti. Di alam rahim ini selama 10 bulan, 9 hari. Masya Allah. Tabbalik apa? Oh ya, ya. 9 bulan 10. Engka to asera uleng, Dek. Engka to arua uleng. Engka to pitumpuleng, Dek. Engka to, iya, duampuleng mi. Purana botting. Dari alam rahim, Allah pindahkan lagi ke alam, iya mo te, alam dunia. Oh, Pak. Oh, Pak. Matindo ki. Dunia itu bahasa Arab, Pak, bahasa Arab. Dana ya, dana singkat artinya. Jadi njo memang toto maitto kulino njo. Oh, Pak. Njo. Degaga to maitto kulino ya, Pak. Bahkan apa kata baginda Rasulullah? "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummakku antara 60 dan 70 tahun okkomi, Pak. Bennengngi ase ki, ase, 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 iya bobo. Bennengngi bobo ki, Pak, bennengngi bobo ki, Besti, makkedai Nabitta, 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna naukur. Iya, Ida Rosni, Bu. Iya, ko 60na taung umuruta, Pak. Menuju ke 70 tahun, makkedai Nabitta, tatajeng mani oto passangkingngi pole. Iya. Siapa ini umuruta, Bu? Ya? 73? Ah, ina lupai ki wala kalau mau. Saya umuruta, Bang, pade. Iya. 64. Oh, sangking-sangkinganna. Iya, Bu. 60, 70 tahun, Pak. Bahkan jaki paringerrang tawa. Iya. Tapi aja tosi tatajengi aleta, iyaro tau maloloe tatajengi sampai 60 tahun. Tidak. Nasaba iyaro yasengnge amateang, iyatu disanga mate, tania to malasai mate, tania. Bennengngi to malasai mate, mate manenni tau ko Mbo itu ya di rumah sakit. Ya. Tapi tania to malasai, Bapak Ibu. Tania to tomatoae mate. Ya. Bennengngi tomatoae mate he. Tapi bang, 70 ni taung lebbi. Tapi tidak. Yang meninggal dunia, iyatu tau matewe naseng Puang Allah Ta'ala. Walikulli ummatin ajal. Narampe onnang alena pangajita. Iye Ustaz Budiman iye, kepala sekolahna SD, hah? 185 Lembang. Iya. Hah? Oh, guru. Iya, S.Pd., M.Pd., Ustaz Budiman. Makkarai onnang Ustaz Budiman nabaca ya Puang Allah Ta'ala, "Walikulli ummatin ajalun." Setiap manusia ada batas yang saya sudah tentukan, kata Allah. Idi maneng engkai hadir, Pak, engka maneng na batasta. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na ajal pura napattantui Puang Allah Ta'ala, la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju makkoto pura de na. Makkoini alena itu matoatta almarhum Hajjah Mahdiah. Nadapi ni batas pura pattantui Puang Allah Ta'ala. Siapa tu umuruna? Pira? Iya? Oh, 81. Masya Allah. Malampe-lampe maneng umuruna to paku. Ampui, Imam 70. Oh iya. Masya Allah. Masya Allah. Jadi namo pekkogi batena mappoji alena Ibu Aji lokko ri indo'na. De nawedding napamaju makkotoparo de nawedding ipamundur. Iya. Jadi di alam dunia ini, makkedai Nabitta, dunia itu singkat. Dari alam dunia Allah pindahkan kita ke alam kubur, alam barzah, ya mote, nonro alena tomatoatta almarhumah Hajjah Mahdiah. Sekarang beliau ini sudah berada di alam barzah, di alam kubur. Iya. Kita semua ini yang hadir ini, Pak, akan kembali ke alam, akan dipindahkan oleh Allah ke alam kubur. Rio pagaha, rio pagaha alena almarhumah Hajjah Mahdiah yonne. Bahkan dia sampaikan kepada malaikat-malaikat, "Mapa je nakua je kasi terranna je kuburuku e? Kenapa begitu luas saya punya kuburan, wahai malaikat? Kenapa begitu terang, wahai malaikat?" Apa kata malaikat? "Ji, anakta okko baku." Napasipulungangi tau, narampeangi ayatna Puang Allah Ta'ala. Inilah sehingga Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Alhamdulillah. Jadi itu kanja'na ya ko mate ki, Pak. Nanalamokki sara wijai monri. Iya. Yarega tabe pae. Ya ko yoloki mate nanalamokki sara baineta, alhamdulillah. Nailelo doangamukki, alhamdulillah. Makanya pakanjaki hubungatta lokko ri ibue, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Matinro ki. Ai, cakkaru doi. Makkotoro idi munna besti, ya besti. Pakanjaki hubungatta lokko ri lakkaitta, suamita, banda. Iya. We, rio pagaha, rio paga tu idi bainewe, ya ko mate ki, Bunda. Lalu kemudian suami ridho, maka tadkhulunal jannati bisalam. Seorang istri bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bundaku memasuki. Iya. Kalau ridho suamita. Mate ki, Bunda, melo doangi bapak, ya Allah. 25 tahun, 30 tahun, 40 tahun saya bersamanya, ya Allah. Engkau titipkan perempuan yang sangat luar biasa dalam hidupku, ya Allah. Saya cinta, ya Rabb, tapi saya ikhlas melepaskan dia, ya Allah. Dia sudah kembali ke hadirat-Mu. Amin, ya Allah. Kanja pagalakkai ko makkoro, Bunda. Tapi ya ko mate ki namelo doang mi lakkai itu, ya Allah. Nala deceng muala ni pabiccekangnge, panannakangnge, Puang. Engka matoje makkunrai pakere-kere. Tapi de to gaga ko paku padi. Aja nani di mate bapak ya. De to ko bangkor pade. Amega. Oh, de. Abah Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tabe pae. Alena almarhumah tomatoatte Hajjah Mahdiah ye tau salama. Insya Allah beliau ini husnul khatimah. Amin ya rabbal. Apa dasarnya, Ustaz? Tabe pae. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah. Tabe. Nigi-nigi tau pura palejjai ajena okko Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Aja tapandang entengi. Dijamin masuk surga oleh Allah. Yang kedua, matinya mati dalam keadaan husnul. Itu, itu, Pak. Pole maneng ni ke Makkah? Pole ni Makkah? Pole ni? Pole ni? Besti. Pole maneng ni Makkah? Passai aleta lo Makkah, passai. Idi, pole maneng ni Makkah? Apa de to mate pole? Oh iya, tabe Bunda, tapassai aleta lo Makkah, tapassai. Tapassai. Ye. Mengapa itu Haji Mansur? Oh, Besti. Tapassai aleta lo Makkah, tapassai aleta lo Makkah, Pak, tapassai. Iya. Jangan sampai mate ki, Pak, na depa nangka tau lo Makkah, sesekali gitu. Saya yakin kita semua yang hadir ini, muda mana tu duita, mega duita. Mitau mi ko pole ki degaga balanca. Kamu koro. Mega mana je duita tu, Pak? Tabe, balu itu galungnge. Loki Makkah. Mawatang memang je. Apa mau dikande? Sos ko pole ki Makkah, wahai, tabe, tabe. Barang siapa yang membelanjakan hartanya untuk berkunjung berziarah di dua tanah haramnya Allah, nasellei Puang Allah Ta'ala. Itu janji Allah, Pak Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Manu mi iji tuli ragu-ragu ki. Iya, de. Ibu. Tuli ragu ki. De to? Menre ni ple. Jadi alena almarhumah Hajjah Mahdiah pasti pole ni Makkah, de. Sebab tidak mungkin ngaji ko depa nangka pole Makkah. Masya Allah, dijamin oleh Allah masuk surga. Yang kedua, dijamin oleh Allah husnul khatimah kematiannya. Iya. Jadi makanya ko melo ki jamin tama suruga, Pak, loki Makkah. Ustaz, apa tu kelebihannya itu tanah suci? Kenapa sampai diistimewakan oleh Allah dan Rasulnya? Tapi, Pak, tangkalingai, Pak. Barang siapa yang pernah sholat di Masjid Nabawi Madinah, massempajang Isya okko Madinah, pisseng, mesakali, terus mau di sana mesakali, satu kali. Satu kali sholat di Masjid Nabawi Madinah, iya pa napada appalanna, Pak, iya ku akka 10 ki sebbu massempajang Isya okko masigi te Babu Salam. Akka 10 pi sebbu. Opa. Opa. Akka 10 pi sebbu. Barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, Makkah, satu kali sholat di sana, iya pa napada appalanna, iya ko akka 100 ki sebbu massempajang okko Paku, akka 100 pi sebbu, Pak. Takali-kali gare, Pak. Tapenre gare kalkulator ta. 100.000 dibagi 365 hari. Maka dia akan menghasilkan 273 koma. Apa itu 273, Ustaz? 273 taung massempajang Isya tau okko Paku, sisami massempajang okko Masjidil Haram. Nappapada appalanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Masya Allah. Opa. Opa. 273 taung. Sisami massempajang okko Masjidil Haram. Jadi tabe, Pak, wajar ketika diistimewakan oleh Allah, wajar ketika diistimewakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pahalanya luar biasa. Jadi loki Makkah, Ibu. Oh, mesti. Iya, ko lisuki pole matu matasia pudangi bapana. Weh, Pak, melo ka lo umrah. Kade bapak elo nakko. Iya, dia maciakko. Passaleta, punna passaleta. Sesekali gitu. Iya. Ustaz, taeng doi. Wah, tabe. Iyana tu pikkiratta nasaba iyaro Mekka tuli doi, padoi, padoi, padoi. Tidak. De na iya manenna iya tu tolle Mekka patto megai duina. Iya tu tolle Mekka tania to megai duina. Iya. Tapi iya tu tolle Mekka, orang yang berangkat ke tanah suci itu adalah orang yang dipanggil oleh Allah. Namu mega duita, iya ko de no bikin Puang Allah Taala pada itu juga. Iya. Mappadangka, Ustaz, tete. Wattunna musim haji, Pak. Nulle kapang engka keluargata korban okkoe? Haji Puroda. Siaga namaja? Engka to 300 juta, engka to 250 juta. Haji wi galat tongko ke? Tidak. Mennengi maccurita dui ki Pak Haji ni, tapi ternyata tidak. Bahkan lettu makkokkoe dui na Pak de'pa na pe ipalisi ko travel, ibangoammi. Hebat. Jadi tania to megai dui na Pak lo Mekka tania. Tania to megai dui na lo umrah tania. Iya. Saya pas sudah, alhamdulillah, ede to jero kupudammi makkada ka akkadua na pole Mekka, anugerah. Anu gratis. Masya Allah. Akkadua na tabe pade. Akkadua na pole Mekka, Bang. Gratis. Wah, apa mau tu diamalkan, Ustaz? Tabe napaguruki agamata. Napaguruki to panritata, iya ko sujuki, jangan pernah angkat kepalata, sempajang sunna toki ga, massempajang parellu toki ga. Jangan angkat kepalata, Bunda. Jangan angkat kepalata, Pak, di sujud terakhirta sebelum kita berdoa kepada Allah. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang istiqamah membaca doa ini, de nawedding mate atanna Puang Allah Taala sebelum ipalejje ajena ko tana Makkah makkotoparo Madinah. Apa lami? Ibu? Hah? Oh, tapi beri tapu ya. Tabe. Napaguruki agamata, ya ko sujud terakhir ki, tabaca paddoanganna, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Aja kita pandang enteng, pe ponco mi, Pak. "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Setiap sujud terakhir apa? Insya Allah kalau istiqamah ki, ikhlas karena Allah. Puang, berikan saya rezeki ya Allah supaya bisa berziarah di dua tanah harammu, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah. Insya Allah. De nawedding mate ki Bunda Besti sebelum menre ki okko Makkah. Ya. Ustaz, ai, madodo mi tu memori, Ustaz. Jomo na diapa le tu ko bahasa Arab. Wedding kai pakai bahasa Indonesia? Bisa. Tapa bahasa Indonesia, Pak. Ustaz, wedding kai pakai bahasa Ogi? Wedding. Wedding kai pakai bahasa Inggris? Yes. Aku nanya dia ni. Puang, alengnga kasi dalle barawa dika kasi lo okko Makkah. Allahu Akbar. Ayo Ustaz, malampe mopi tu Ustaz. Lo gammaki mabbarajama Ustaz. Yale mana ripikkiriki, menre ni Puang, Allahu Akbar. Iya mo pelena mapikkiri, Allahum, apa tu nasanga tu Ustaz Besti? Allahum, melo ni mabarasalla Puimang, Allahumma, Allah, ai nambah sisengi doa maka. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azaban. Allah. Jadi, tapa bahasa Indonesia, tapa bahasa Ogi. Ustaz, malampe mopi, engka ga kami nama poncona tawe pae. Ini kami nama ponco ye. Aja tapau-pau ya, aku tomi paku kupau ya. Aja tapau-pau, Pak. Besti. Oh, Besti. Matinno ki. Aja tapau-pau ya. Ya ko sujud naki terakhir tabe. Allahu Akbar. Subhana rabbil Allah bihamdi subhana rabbil. Subhana rabbil Allah bihamdi. Tapauni tapi ilalang ati, ilalang ati, ilalang ati. Degaga bahasa Indonesia, degaga bahasa Ogi, okko lalenna sempajang. Appanna-appanna bahasa Ogi ki, bahasa Indonesia ki, de nassa sempajang. Jadi, ilalang ati. Tapauni ilalang ati tamakkada. Eh, Puang, melokka lo Mekah. Allahu Akbar. Tapahami? Tapahami? Iya ko yemo pada tapahangi, buntu tongenni. Anu mabonco ladami. Eh, Puang, meloka lo Makkah. Allah, tapi ilalang ati. Ini kaminang maponcona. Makkedai gurutta, iya ko mupudangngi tu nak tauwe matu, nacawa-cawai ko tu, tongengngi, micawa-cawa kita. Istiqamah ki Bunda, istiqamah ki Pak, insya Allah. Nobbiki Puang Allah Ta'ala, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum nobbiki. Amin ya rabbal. Ini yang pertama. Iya ko melo ladeki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tabe. Oi, Bu. Oi, Bu. Meloki masiga nobbi Puang Allah Ta'ala lo Makkah? Aja tapopo ya. Rahasia. Sebelum tidur, Bunda, sebelum tidur ki, Pak, biasa mo tabaca surah Ar-Rahman? Biasa mo ki baca surah Ar-Rahman? Baca ki surah Ar-Rahman, lanjutkan ki surah Al-Waqiah. Sebab itu Ar-Rahman sibawa Al-Waqiah sisambung moi. Surah Ar-Rahman, lanjutkan dengan surah Al-Waqiah. Insya Allah, sibulan mi tabaca. Naobbi naki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Satu bulan, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Sibulan mi tabaca, Pak, surah Ar-Rahman. Lanjutkan dengan surah Al-Waqiah, istiqamah sebelum tidur. Insya Allah, sibulan mi tabaca. Naobbi naki Puang Allah Ta'ala lo Makkah. Apa nangka, Ustaz? Iya. Ustaz, sibulan mi tu kubaca, jopa tu panggilang. Iya ko gennai siuleng tabaca, Bunda, gennai siuleng tabaca, Pak. Na depa naobbiki Puang Allah Ta'ala lo Makkah, tambaiwi surat tanah. Cocok mi? Sangat jona cocok. Mata saya pada. Surat pegadaian. Artinya apa, tabe, Pak? Surah Ar-Rahman, surah Al-Waqiah, barang siapa yang istiqamah membaca itu, insya Allah akan diluaskan rezeki kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istiqamah ki, baca kita. Ya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, alena almarhumah husnul khatimah. Apa tu disanga husnul khatimah, Ustaz? Insya Allah. Alena almarhumah Hajjah Mahdiyah. Pada saat melo icabu nyawana ko Puang Allah Ta'ala. Apa kata Allah? Innal ladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang yang berkata bahwa Allah adalah Tuhanku. Tsumma istaqamu, lalu kemudian dia istiqamah. Apa maksudnya, Ustaz? Barang siapa yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, beriman kepada Allah, to mateppe lao ri Puang Allah Ta'ala, lalu kemudian dia istiqamah melaksanakan perintahnya Allah, pada-pada alena almarhumah Hajjah Mahdiyah, pada saat kita meninggal dunia, Pak Ibu, tabe, ri wettunna melo mateki, pada-padanna alena tomatoatta almarhumah Hajjah Mahdiyah, engkani malakal maut melo cabui nyawana, kata Allah, tatanazzalu alaihimul malaika, malaikat, maiko. Siap, Puang. Parenta. Kata Allah, engka tu atakku e, Hajji Mahdi e, okko paku e, engkani tu malakal maut melo cabui nyawana. Sebelum icabui nyawana, loko bisikangi okko accoli ataunna Hajji Mahdi. Apa ibisikangi, Puang? Kata Allah, tellu. Aji, la takhafu Aji Mahdia, aja nato mitau. Jangan engkau takut ingin meninggal dunia. Aja nato mitau melo salaiwi waramparatta. Aja nato mitau melo no kiburu e, naseng Puang Allah Ta'ala. Wala tahzanu, Aji Mahdia, aja nato rangga sela, aja na namassa nyawata melo salaiwi waramparatta, aja namassa nyawata melo salaiwi anakta, aja namassa nyawata melo salaiwi appota. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Makkedai malaika e, Aji Mahdia, kita itu nikmat surga Allah yang pernah Allah janjikan kepadamu. Ri wettunna natangngani naitani Aji Mahdia nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Rio pagaha, rio pagaha, bahkan tersenyum almarhumah Hajjah Mahdia ri wettu melo'na icabu nyawana. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "We, mario-rio, marennu tu wita atakku, we, malakal maut. Cabui masiga nyawana itu almarhumah Haji Mahdia, supaya dia tidak merasakan sakitnya kematian itu." Masya Allah. Ri wettunna icabu'ni nyawana okko malakal maut, de' napirasaiwi peddi'na amateangnge almarhumah tomatoatta Hajjah Mahdiah, sebab diperlihatkan oleh Allah nikmat surga yang pernah Allah janjikan kepadanya. Alhamdulillah. Iya ko tau makanja mate, Pak. Iya. Almarhumah Hajjah Mahdiah, Masya Allah, tidak merasakan sakitnya sakaratul maut. Tapi, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Sakit itu mati, Pak, sakit. Oh, Pak. Sakit itu mati. Peddi itu amateangnge, Pak. Sakit itu mati, Pak. Sakaratul maut itu sakit, Pak. Apa kata Nabi Idris waktu ditanya, "Idris, bagaimana sakitnya kematian itu?" Sebab satu-satunya nabi yang pernah meminta kepada Allah, melo ladde napirasai peddi'na amateangnge, Nabi Idris alaihissalam. Napudangngi malakal maut, "Malakal maut, melo ka pirasaiwi tu peddi'na yasengnge mate." Makkeda malakal maut, "Aja jolo, kupudang jolo Puang Allah Taala." Mangolo malakal maut ko Puang Allah Taala, "Puang, engka jero Idris e." "Maga si Idris?" "Melo i napirasai matewe." Makkeda Puang Allah Taala, "Pamateni. Tapi tapatuo moi ga, Puang?" "Ba, kupatuo moi." Makkoro. Ipamate Idris, Nabi Idris, dicabut nyawanya oleh malakal maut, lalu kemudian dikembalikan lagi. Itanaini Nabi Idris ko malakal maut, "Idris, magai? Peddiga?" Makkedai Nabi Idris, "Malakal maut, sakitnya kematian itu, malakal maut, seperti kambing yang dikuliti dalam keadaan hidup-hidup," kata Nabi Idris. Akkasisebbu pi ero, nappapada peddina, Pak. Apa? Apa? Akkasisebbu pi. Peddina iya tu bembe'e dilope secara dalam keadaan hidup-hidup. Akkasisebbu pi peddina ero bembe'e dilope dalam keadaan hidup. Nappapada peddina amateangnge, Pak. Oh, Besti. Sakit itu mati. Sakitnya di sini. Kata Nabi Ibrahim, sakitnya kematian itu pada iya tu manu'-manu'e, ipano'i okko minyak rede-redewe. Akkasiratu pi sebbu peddina iyaro manu'-manu'e, nappapada peddina amateangnge. Oh, sakit, Pak. Kata Nabi kita, akka300 pi tauwe igaja, Pak. Akka300 pi igaja, Pak, alewe. Nappapada peddina amateangnge. Masya Allah. Tapi insya Allah kita orang yang beriman kepada Allah, tau mateppe'e, passempajangnge, pappuasae, insya Allah. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah." Iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena almarhumah Hajjah Mahdiah, karena sudah dijamin oleh Allah husnul khatimah. Masya Allah. Iya. Ri wettunna purani cabut nyawana dalam keadaan tidak merasakan sakitnya kematian itu. Makkeda Haji Mahdi okko keluargana, "Wena, qaddimuni, qaddimuni." Ri wettunna engkani purani cabut nyawana almarhumah, naillau yokko keluargana, naillau yokko anakna, "Wena, pasigaki nak mubawa. Pasigaki nak mubawa, nak." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah di alam kubur ini. Alhamdulillah. Ibu. Alhamdulillah. Iya ko tau makan? Tau makan? Tapi sebaliknya, Pak, iya ko tau majassi. Tau majassi, Pak, mate. Aja tu mita bati, Pak. Tau mega bombe'na mate. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau koro-koroang mate, tau majassi, Pak, mate, tau maega bombe'na mate. De'to gaga okkoe. Alhamdulillah. Ya. Oke, mari kita bicara. Berarti aja bombe'na ya. Bicara. Tabe, mapparengngerang, Bunda. Kata Nabi, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah, mereka yang sedang memutuskan tali silaturahim. Jadi tabe rangkai bombe na wenni kita. Pasti mega bombe na ero. Iya matu ko puraki mattasia Bunda Besti, leppa memang nakki ko bolana bombe, takatto memang ni bolona. Assalamualaikum. Inai, iya ku. I Marni. Contoh mi contoh. Mengapa ko Marni? To siaddampeng-dampengeng Besti. Mate kamaki baja sangadie. Makkeda Ustaz Besti, la yadkhulul jannah. Tidak akan masuk surga. Iya rangkai bombe'na namate. Weh. Marni, lisuko, lisuko, lisuko. Dewa dampeng kamu pada gimana? Lisuko Marni. Iya ko pura tonaki millau dampeng na de nadampengki bunda nasuroki rewa, tania na idi punna. Iya. Tama memang ni Pak Bosi, makkeda memang onnang MC, masuki di dalam ruang tenda, di bawah tenda. Tapi dia maringkalinga ada, ala di kaddong. Kuda memang ko. Kada aja mesti pulung saliweng, nasaba tiku-tiku itu angka gama oto. Tapi ala mana ni kaddong? Hah? Iya. Iya, iya. Banyak memang ni. Ibu dame makionna. Iya. Ya, au. Ada mita ya, ko de'na yangkalinga ya. Ya. Oi, bosi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Tabe pai aja kita pandang enteng itu salawat. Tabe anak dara yangkalinga na anak dara. Gaga anak dara koe. Oh, de gaga. Makkotoparo janda e, gaga janda. Kenroi, kenroi, akka jarina. Janda ki? Oh. Oh, janda. Tabe anak dara yangkalingai, anak dara e. Makkotoparo janda e, iyaro melo botting. Aja kita pandang enteng itu salawat. Iya. Mengapa? Oh iya, pajani, pajani. Tabe he. Insyaallah, iya tu salawat e mancaji paddoangeng pabbukka parukusa Bunda Besti. Kalinga anak dara e. Janda mana aja ya? Oh. Tangkalinga anak dara e. Anakta ko engka anak dara pudangi. Ternyata iya tu salawat e mancaji paddoangeng pabbukka parukusa. Maka ega tau, Pak, Ibu, mega duina, cantik, tapi depa na malakkai lettu makkokkoe. Magai, engka ga ko? Baca iye salawat e. Kapan diamalkan? Iya ko puraki massempajang subuh. Puraki massempajang subuh, bacai salawat e akka 400. Mangapai? Nameloki jatu botting e. 4000 kali. Insya Allah istiqamah ki 1 bulan kita amalkan, Bunda. Iya, tapi cewek he. Anak dara e, makkotoparo janda e, ko melo masiga engka dalleta. Iya. Salawat apa tu dibaca, Ustaz? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. De tu tu namitta. Tamalkan gerai. De naganna setengah jam. Iya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli. Allahumma salli. Akka patassa. Baik, tulis si Pak Ibu. Ya. Oh ya, 10 menit, 5 menit nanti terserah. Itu kena merica iya panadai. Hah? Baik. Jadi makkedai Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau maja sipa mate, tau maega bombena mate, tami bundai mapparingerrang e. Jangan sampai mate ki. Nangka mopa taewa sisala bali bolata. La yadkhulul jannah, Bunda. La yadkhulul jannah, Pak. Tidak akan masuk surga, kata baginda Rasulullah. Jadi, hati-hati ki. Tau mega bombe'na mate, makkunrai tuli nagarra-garra lakkainna mate. Sessa nakkumbo. Oh, Besti. Dasai garra-garrai. Apa e? Alhamdulillah. Apa? Apa? Itu nana ibu. Nah, iya ko kuita ki, Pak. Wajah-wajah korban mana je. Aja bawang na, Pak, aja na tasubbui, Pak. Pada-pada ki, Pak. Degaga tau jago ko yolona kosong-kosong, Pak, degaga. Iya ko, iya maneng nai bai. Oh, mesti parellu tapahang, Bunda, tapi Bunda mapparingerranga. De nawedding maloppo sadanna makkunraie, okko sadanna lakkainna de nawedding. Dosa loppo. Hei. Tangkalinga mo je. De nawedding maloppo sadatta, Bunda, okko sadanna bapak de nawedding. Nasaddi moi. Kamu aja lakkai tadi. De nawedding maloppo sadatta, Bunda Besti, de nawedding. Hah? Ya ko tarui, wedding mo ko tarui. Ikita mani ko tarui. Eloki gora-gorai, meloki baluccuang aleta idi mani. Layar sentuh, ikabbipi. Weh, mengapa ko? Boleh bianna ko? Masya Allah. Oh, Besti. Aja. Aja tagarra-garrai bapak e, aja tuli tananaki bapak e. Iya tu idi uranewe kuli tuli nanaki ki, masigaki mate. Lemah jantungi. Iya aja. Meloi malampe sungana lakkaitta, Bunda, aja tagarra-garrai. Hei. Tuli gara-gara lakkaimmu. Matoja makkunrai wai. Pabbitau-tau. Di padi. Oh, Pak. Iya nangka tau minum kopi wi, tanai mi okko sibawanna. Mengapa njo patoli sudi bolata naseng tinro pitu macangnge. Tinro pitu macang tu nasanga. Ikita magatosi nasawai tinro pitu anu, polisi ko boleh. Ekko gi carana nasa ko lisu kina, ega pakkutan. Palenro siko. Tenri poleammu, pole suka passiruntu anggotamu, pole suka passiruntu cantingmu. Itu aja ko makkutana ibu-ibu, Masya Allah. Ijawapi. Salai, de ijawapi. Oh, ko memang ko, angka tu de muatte-atte, pole suka pakai salah. Degaga cappuna curitanna. Itu makkunrai. Makanya tabe pai jurus terbaik untuk menghadapi iye. Macangnge. Baineta, Pak, sabbara mani bawang, Pak. Deh, padi. Tatunru-tunrui bawang ni totota, Pak. Akko moto. Oh, biasa. Wih, Mang, tunru-tunrui bawang ni totota. Pade, iya, akko moto miro makkunrai. Iya tu makkunrai, Pak, 20 kata per hari mesti napaccappui. 20 sebbu. Jadi wajar itu makkunrai, Pak, kok. Pada musa di masingketi. Iya, 20 sebbu, Pak, mesti napaccappui. Iya, itu biasa makkunrai, Pak, matinro ni mannenna mopi. Biasa ki, Pak. Matinro baineta mannenna mopi. Oh, mele napaccappui itu kata-katana, Pak. Yang mana nih, Pak? Masya Allah. Wa in kanat ghairu salihah, iya ko tau maja sipa mate naseng Nabitta, ri wettunna engka mopi ujuna melo ni dio, gorani to matewe. Ya wailaha, eh keluargaku, eh amure, eh anakku, aina tazhabu biha. Aja mubawaka na, aja mubawaka laona. Penno kau kowe, mitauka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksa kuburnya oleh Allah di alam kuburnya. Depa naipano ya ko kiburue. Yappitanni paccalana ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko tau majassi. Opa. Opa. Mengapa loppeki? Iya ko. Iya ko tau, ya apa, ya apa, ndau mo kuloppe. Iya. Pura kampanre onna lawa, Pu Imang. Pura naki manre lawa, Pu. Oh, iya. Lawa nappa bale cepa, tasiddiku, tasbudimang. Masya Allah. Empa iya semangat kai wanne pai. Idi manina mu lettu ki tette siaga. Akkadai bapak-bapak, wih, sesekali kalau matasia. Anu, maitta ladde tu Ustaz Besti. Insya Allah jam 9 pajaki, Pak. Opa. Opa. Jadi sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut hadir datang menjemput nyawa kita, Pak, tapi pas saja memang ya lewi. Ya. Siapkan kematian kita itu, Pak. Nasaba magi. Jangankan kita ini manusia, Pak, manusia biasa. Nabi sendiri, Pak, luar biasa caranya mempersiapkan kematian. Tapi yang kasih dikisah, Pak, Ibu. Nabi Ibrahim alaihissalam. Kenal Nabi Ibrahim? Pak Haji? Ya, kenro ki susing. Oh, Ibrahim tu. Oh, mesti. Nabi Ibrahim alaihissalam. Sideppe na naseng masigi. Ibora itu. Masya Allah. Masya Allah. Engka to pura kutanai matasia kapa makarka. Kenal Firaun, naseng kenal Ustaz makarka. Melo karewa masiga iya. Engka keluargana Firaun okko. Masya Allah. Tapi pa, tulis susi. Nabi Ibrahim tudang-tudang yang ko bolana. Takko engka mana tau makkatto pintu. Assalamualaikum. Kada Nabi Ibrahim, "Waalaikumsalam." Lo nabuka pintunna Nabi Ibrahim. Ki. Ternyata yang hadir di depan pintunya adalah malaikat maut. Masya Allah. Tabe, guru sipae. Salah satu nabi yang bersahabat dengan malakal maut. Bahkan semua nabi dan rasul Allah bersahabat dengan malaikat maut. Jadi, iyatu nabi, rasul, massahabat sibawa malakal maut. Bahkan bisa berbicara dengan malakal maut. Termasuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabi Ibrahim, "Akkareba tu malakal maut?" Naseng, "Kareba madeceng mua, partner." Tama sahabat je. Ih. Cuman na idi mako ke maka, kareba madeceng mua, besti. Ih. Melo na cabu nyawaku naseng jopa. Saya hanya bersilaturahmi biasa, wahai Nabi Ibrahim. Oh, iya, iya, oke sih. Tamai tudang. De namaitta tudanna malakal maut. Makkedai, "Ibrahim, meloka salai bolamu." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aja jolo, aja jolo, aja jolo." Engka melo willau okko idi malakal maut. Makkeda malakal maut, "Aga?" "Sebelum muala kasi nyawaku, siddi parillauakku malakal maut. Sebelum muala nyawaku, 3 hari sebelum engkau cabut nyawaku, Lo lalo ko kasi mai pudangnga naseng Ibrahim. Seorang nabi, Pak, ingin mempersiapkan kematiannya. Makanya Nabi Ibrahim, malakal maut, tellungesso. Sebelum melo muala nyawaku, lo lalo ko kasi mai pudakka. Supaya saya mempersiapkan diri saya menuju kematian itu. Makkedai malakal maut, iya migaro pareloammu nasang, iya miro, oke sih. Labani madde malakal maut, isingkani nasaba madalanni wenni, wih, 5 mani manne tette 9. De toji kupaja, makkada ma 5 pi manne tette 9. Beberapa puluh tahun kemudian, engka sita makkatto pintu. Assalamualaikum. Makkeda Nabi Ibrahim, pada je seddi ko semmeng-semmenna suarana je seddi malakal maut. Loi nabuka pintunna, betul yang hadir adalah malakal maut. Oh, mawia Nabi Ibrahim. Weh, tellungesso mani pale umuruku kasi. Malakal maut, tellungesso mani ka umuruku, makkeda malakal maut. Yo. Hah? Natambai ka Puang Allah Ta'ala makkeda de. Jadi, makkokkoe wa Ibrahim melo ka mala nyawamu. Masya Allah. Makkeda Nabi Ibrahim, de ka je pale napuraki sijanci. Najillo-jillo malakal maut. Bini, de je pale napuraki sijanci. Contoh, contoh, Bima. Contoh, contoh, Bima. De ka je pale napuraki sijanci. Makkeda tellungesso sebelum melo muala nyawaku, lo ko mai kasi pudangnga. Lemuna nyawamu. Micai i Nabi Ibrahim ko malakal maut. Makkeda malakal maut, eh, Ibrahim, Ibrahim. Pada wita ko emos ko je itu. Emosi ko. Tudakko Ibrahim, sebelum muala nyawamu engka melo pudakko, dan ini akan menjadi pelajaran buat semua jamaah yang ada di Paku, kata malakal maut. Iya, kita semua ini manusia, Pak. Iya. Nasaba ko ka Paku mata si bakar ka semua manusia yang ada di Paku. Makkeda malakal maut, tangkalinga, Pak, Ibu. Iya, iya, na ise na iya. Makkeda malakal maut, Ibrahim. Baik itu ko Ibrahim, kadaki Iba atau Ibora. Iba. Makkeda Nabi Ibrahim, aga malakal maut. Woi, silessureng, partner. Ri wattutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna capimu. Makanja mopi bolonna janggomu. Makkeda Ibu Imang wenni bai nappakku nasessai paccarama. Makkeda malakal maut, Ibrahim, wattutta siruntu biasa makanja mopi bolonna biluamu. Makanja mopi bolonna capimu. Makanja mopi bolonna janggomu. Makkokkoe loko gare cammingiwi. Cammingiwi gare. Makkeda Nabi Ibrahim, hai. Mapute maneng mi te tu bilua. Pute maneng mi tu janggo. Apa kata malakal maut? Siagani ettana mapute biluamu Ibrahim, nasangai. Maittami, mattaummi. Apa kata malakal maut? Tapi Pak Ibu, di sinilah pesannya. Makkeda malakal maut, jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, de'mi mujeppuiwi. Apa? Apa? Maputeni biluae. Apa? Maputeni biluata. Oh, Besti. Maputeni tu bilua. Pattampana malakal maut. Tappa makkeda Pu Imang. Masya Allah. Oh, iya. Siagani ettana mapute biluamu Ibrahim, naseng maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, beberapa tahun yang lalu engka nalo pudakko, jadi tabe pae. Oi Besti, iya ko maputeni biluae Bunda tabe, pakanjakini paringerrata. Ko maputeni biluae pa, puteni cappie, puteni janggoe, opa. Engkani pattampana malakal maut, micaweni. Ayo, Oresti. Apa de' temate idi? Magaki. Mate ta gora-gora nasi mako-mako nokor. Hai. Oh, Besti. Ya, goraki je. Iya ko mapute ni biluae Bunda Besti, tabe mapparengngerang Bunda, de' mapparengngerang. Iya ko mapute ni biluae Bunda, tabe he. Micawe ni malakal maut. Engka ni pattampana. Apalagi ko enneng ni pulona taung umuruta mapute ni biluae. Pappisauni ro majjoge-joge, Besti, pappisauni. Hei. Hei. Pappisauni ro joge-joge. Hei, hei, hei. Joge-joge pappisauni. Matoani tuli milama baji. Pappisauni. Enneng ni pulona taung umuruta, pute ni biluae, melo mopi joge-joge. Eh, nai Besti goyang, Besti jeje. Olo iyana tu isi sipomu parakai. Loda-loda ni sinna tini miji. Pappisauni. Eh, pappisauni. Pute ni biluana. Ini melo mo pakkido-kido anak muda. Agapi, micawe ni malakal maut. Micawe ni melo ijokka ya Bunda. Pappisauni. Alenna anak tu he, anak biccu e ko tu he. Iko, iko sida. Lanjutkan ni. Iya ko. Pappisauni ni Bunda. Deh. Eh. Eh. Pappisauna. Eh. Tuli maccio ki majelis taklim, buru ni baju saragangnge lima. Tuli joge-joge. Iyaro semakin maccio ki majelis taklim, Bunda, semakin makanja ampe-ampewe. Marajiki massempajang, oh, semakin makanja ampewe. De apo? Semakin passempajang, semakin maja sipa'na, engka mala. Baik, tabe. Semakin passempajang ki Bunda, semakin makanja ampe-ampewe. Iya. Selalu ikut majelis taklim, lima ni baju seragam, cappu, buru. Ih. Liwa borrona. Nappa iya ko maccurita, naccurita bali bolana. Ba, da, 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 da. Nasengi ro yanu bali bolae, memang mega duina, tapi anakna ko ele itu lai jampu, lai mantarai. Manga je te ko lai jampu, lai mantarai, napangoje. Nasa tania kita canrinna, masi ko canrinna te magai. Masalah buat lo. Ya mana nih? Nappa ko majjillo tania na limanna napake majjillo timunna mani. Maga si ko je Aji Marni. Nasengi anu niga. Biasa ya ko mita ka makkunrai makkoe Bunda tabe, biasa kami lao doang makkada ko, "Eh, Puang, aja na mupalisi timunna." Karena kan rahasia ilahi. Aga je melo taborroang, aga melo taborroang. Aga. Iya tu kecantikan ta melo taborroang je. 17 tahun cantik mopi, Bunda. Oke lah, 17 tahun. 25 tahun cantik mopi. Oke lah. Tapi tabale gare 25 tahun e. Tabale gare 25 tahun e. 52 tahun cantik mopi, oke, cantik mopi. Tabale gare 17 tahun e. 71 tahun, Bunda Besti. Iya tolita itu pada moi paria kambue. Biasa loki mita paria kambu. Ako tolita matu 70 di tahun. Apa yang mau disombongkan? Masya Allah. Apa yang mau disombongkan? Masya Allah. Tolli susi ko malakal maut. Oh, itu tesirani, ipapura jolo ya, di. Papura jolo ya, cina pa mencet mani. Akale malakal maut. Ba. Iya, biasa tu tasiruntu makanja mopi jijina isimu. Makkokkoe loko gare cammingi isimu mangani nasai. Ai, mangisi buku gi kapa, Puang? Iya. Masa 73 taung pada mopi, isi anak-anak muda ini. Lima letto ya sama lolo. Masya Allah. Masya Allah. Iyaro tutta siruntu makanja mopi jijina simu makkokkoe magani naseng ai. Siddi mani je loda-loda e. Siagani essana sippo simmo Ibrahim naseng ai maittani. Jangankan 3 hari yang engkau minta, wahai saudaraku. Beberapa tahun yang lalu, engka naloppu dakko de'mi mujeppuiwi. Jadi tabe, Pak. Puteni biluae, Pak. Sipponi sie. Pattampana malakala mau. Oh, mesti. Puteni biluae, Bunda. Sipponi sie. Pattampana malakala mau. Micawe'ni. Engkalinga moje. Yang ketiga, singkatnya. Malakal mau. Malakal mau. Ibrahim. Iyaro biasa tu tasiruntu, iya ko jokka ko diko lari, iya ko melo ko matinro mu buah bawang mi alemu. Makkokkoe magani garehe. Nasengai. De naje yulle matinro wewe ko de nayuru GPU alewe je. Iya. Paddi manani je lakkai, hai. Mangkana jallolo-lolo aku bitti we. Aga naseng malakal mau, pattampa ko na iya tu. Opa. Opa. Paddi-paddi ni bitti, paddi ni lakkai, pa. Pattampana malakal mau. Paddi ni lakkai, pa. Oh, matekka mani. Oh, iya. Pattampana malakal mau. Masya Allah. Iya, Pak. Iya, itajeng mani, Pak, dek. Jadi ko engka manenni tellue, Pak, puteni biluae, sipponi sie, megani peddi-peddi okko takkalewe, Pak. Na de mopa to sadar, Pak, oi, maringerraki, Pak. Iya. De mopa nangka talejja masigi tawe, masigi pakakanjana, Pak. Iya. Puraki mate, puraki massempajang, massuksaki matinro-tinro ko kaseboe, Pak. Bawaki anre lokkoro, kanja, Pak. Iya, iya, makanja, Pak. Tabawa anre assota okkoro, Pak. Sibawa keluarga, pada kelo mappiknik. Iya, kanja koro masigi. Jadi ko engka manenni, Pak, Ibu, oh, Besti. Puteni biluata, Bunda, sipponi sie, megani peddi-peddi tau ko takkaleta na depa to massempajang. Micawe'ni malakal mau. Makanya tabe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Semua yang ada di sekeliling kita ini, semua perubahan yang terjadi dalam tubuh kita, dalam diri kita, ini semua adalah alamat makkada, hei, micawe nako tu mati. Aja na mupandang entengi, aja mutajeng alemu malasa, aja mutajeng alemu matoa. Persiapkan dirimu selalu untuk menuju kematian itu. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, aja nakku makkutana makkada tambai piga tau de. Yang jelas melo nappaja. Iya, Dek. Dek, kui mandi, apa, Dek? Iya. Apa pada wita ko makaddoni panadai. Mudah-mudahan insyaallah panada kaye. Kang apa meja itu beppana tu ko to matasia? Iya ko de gaga jalangkote pana? Iya ko de gaga panada cantik ma? Iya ko de gaga cantik manis reso? Mudah-mudahan insyaallah kehadiran kita pada malam ini siddi akkatata, Pak Ibu. Agero illo doangang alena tomatoatta almarhumah Hajjah Mahdiah. Tennapodo mana kasi rilalenganna, engka yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Insyaallah, mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, pada ki naolai alena tomatoatta meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin, amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Makkoniro kapang ale seperang-arang, Pak Ibu. Di, Opa, Opa, aringarraki, Pak. Maringarraki ria mateangnge. Iya ko tajama jamang linota, yang selalu kita ingat adalah kematian. Sementara ki majama, moni mi radio, ai, melo moki je mate, iye, lo naki massempajang. Lo siki jokka-jokka, ai, melo moki je mate, pappisone jolo jamaah. Deh, Ibu, Pak Besti. Ko melo siki micai-cai okko bapak, melo moki je mate, weh, paja siki tu micai. Deh. Yo. Cuma nanti Bapak ya. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lo doang alena tomatoatta almarhumah Hajjah Mahdiah, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhumah Hajjah Mahdiah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu siratal. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosanya almarhumah Hajjah Mahdiah, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Rabb. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, ya Rabb. Dosanya yang kecil maupun yang besar, ya Rabb. Ya Allah, ya Tuhan kami, taupa kasi kanjana tu almarhumah Hajjah Mahdiah, ya Allah. Ya Allah, maka ega tu kasi pakkasiwiang pura napigau, Puang. Maka ega tu kasi ibadana, Puang. Tatarima madeceng kasi, Puang, sininna pakkasiwianna almarhumah. Tapancaji paraga-raga, tapaloangi kasi kiburu'na, ya Allah. Tapabelai pole okko paccallana kiburu'ta, Puang. Tapancajiwi kasi kiburu'na teman-teman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rabb. Siare-are tu wija-wija nasalai almarhumah, ya Allah. Ana appona tu liwa tu kasi batena mappoji okko nene'na, Puang. Liwa tu kasi napojinna indo'na, ya Allah. Tapi liwa pi tapojinna, Puang. Leleni tu lori pammaseta almarhumah, ya Allah. Engkani tu kasi matinro ale-alena okko kiburu'na, ya Allah. Kami mohon, kami minta padamu, ya Rabb, bahagiakan tidurnya almarhumah Hajjah Mahdiah di alam kuburnya, ya Allah. Tapancajiwi tinro-tinrona pada tinrona botting parue tajeng essona kiamata, Puang. Ya Allah, tabimbing wija-wijanna, ya Allah. Tabimbing ana appona almarhumah. Tennapodo mana mancaji wija-wija yang soleh dan soleh, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.